Uani sapaatip akunnerani aallakaatitsinitsinni marluusuni sammisagut assigiinngeqaat, soorlu inuit pisinnaatitaaffii pissakinnerusunut nerisassanik agguaaneq, coronap nalaani peqqinnissaqarfimmut ikiuunneq aamma kigutilerutinnissamut annilaangasarneq. Taakku sisamat eqikkarlugit maanna takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aallakaatitsinerput aallartillugu ilanngutassiamik takusaqassaagut. Inuit pisinnaatitaaffii tusaannarlugit amerlasuunut immaqa paasiuminaassinnaasarput, ulluinnarnilu qanoq isumaqartiginerat annerusumik aamma eqqarsaataavallaartarunarani. Tamanna pillugu Maniitsormiut marluk paasiniaaffigaagut. Maniitsormiut Sørine aamma Mari Berthelsen inuit pisinnaatitaaffiinut Kalaallit Nunaata Siunnersuisoqatigiiffii pillugit qanormita paasisimasaqartigippat? Ilisimasaqarfiginngilakka aamma tusaamanngilakka. Nammineq ujartuinianngikkuma, ataasinnguamilluunniit naluakka. Illersuisunut tunngatillugu ataasinnguamilluunniit ilisimasaqanngilanga. Inuit pisinnaatitaaffiinut ilisimasaqalaarpunga pissutigalugu, immaqa suliffigisakora aqqutigalugu misissuingaatsialaarnikuugama taanna namminerisamik. Ilanngullugu paasiniarparput pisinnaatitaaffinnut illersuisut sooq ilisimaneqarnerat killeqarnersut. Tamakkununnga malinnaasorsuunnginnama uanga. Immaqa arlaatigut nuisanerusuuppata immaqa soqutiginartarlugit saqqummiuppata imaattoq ujartornerusimassagaluarpakka. Soqutiginannginneri saqquminngeriarmata immaqa soqutigivallaanngilakka taavalu allat saqquminerusut ujartornissaat ajornannginnerutissimallugit. Taava uku saqquminngeriarmata ujartornissaaluunniit arlaalluunniit susoqartarnersorluunniit naluara. Qanorlu iliortoqarsinnaaneranik aamma siunnersuutissaqarput. Paasititsiniaaneq sukkulluunniit immaqa ingerpisimasinnaagaluarpoq qangali imaluunniit massakkut kingusinaartoqarnermik ajorpoq. Taava inuppassuit aamma Kalaallit Nunaanniittut ilisimalissagaluarpaat amerlasuut massakkut nammineerluni misissueqqaarluni ilisimaneqartaramik. Qivioq, uani tassa inuit pisinnaatitaaffiinut Kalaallit Nunaata Siunnersuisoqatigiiffini siulittaasunngoqqamigutit. Aatsaannguaq ilanngutassiami takusatit tusaasatillu aallaavigalugit qanoq eqqarsarpit? Tassa ilisarnaqaaq. Taamaammat aamma uagut pingaartipparput massakkut suliaq ingerlatussaavagut paasititsiniaanerit, nittarsaaniarpugut TV, radiokkut, Facebookikkullu. Taava aamma maluginikuuarput aamma oqaatsitigut aporfeqartorujussuusartugut Kalaallit Nunatsinni, oqaaseq pisinnaatitaaffik aamma paatsoornarami. Ilaatigut akisussaaffik, pisinnaatitaaffik, taavalu aamma kiap pisassaqartitsinissaa aamma kina akisussaasoq taava kina sussanersoq aamma nalunarsisarami pisinnaatitaaffik oqaatsimi. Taamaammat aamma oqallisiginerulerutsigu inuiaqatigiinni immaqa aamma oqaaseq pigilissavarput. Taavalu aamma iluamik aamma atorsinnaalissallugu. Ja. Una uani ataatsimiikkassaq novembarip naajartulernerani inissitsiterfiusumik ataatsimiippusi illit tassani siulittaasunngorputit. Taanna inissitsiterfiusoq ataatsimiinneq qanoq ingerlava? Tassa ingerlalluarpoq, aappaatigut coronaratta taamaammat uanga Nuummiikkaluarlunga ataatsimiinnerlu Nuummi aamma ingerlanneqaraluartoq, internettikkut malinnaaniaraluarama aamma taanna ajutuulaarami akisulaartumik taxartariaqarnikuuvunga taamani. Kisianni, ja, pissutsimik taamaakkami. Ataatsimiinneq taamaakkaluartoq ingerlalluarpoq, malinnaasinnaasut tamarmik malinnaasimapput, taavalu aamma paasititsimallutik siunnersuisoqatigiinnikuusut siuligut uagut. Taakku aamma suliai aamma malinnaaffigalugit. Assut taakku sorsuuteqartarsimagami aamma. Taakku inuit pisinnaatitaaffii qanoruna paasisassaasut, taanna aatsaat oqaatigisat, taanna oqaaseq tusaanerlugu ilaanni paasiuminaatsorujussuusinnaasarmat. Tassa aamma pisinnaatitaaffii amerlagamik, aamma apeqqutaalluni suna pineqarnersoq. Taava aamma kisianni imatut aallartissinnaavarput inunnguutigisarpagut, inunngortarpugut pisinnaatitaaffeqareerluta. Ajortumik pineqarneqassanngitsugut, angerlarsimaffeqarsinnaassasugut, nerisassaqassasugut, imigassaqassasugut imermik, taava ajunngitsumik inuuneqassasugut. Taava taanna anguniarlugu pisinnaatitaaffii assigiinngitsorpassuit pilersinneqarsimapput. Taamaammat aamma ilaatigut amerlariarmata paatsoorneqarsinnaasarlutik ilai imminut aporfeqartartut aamma. Taanna aamma eqqarsaatigineqartariaqartarpoq. Unami taamani siunnersuisoqatigeeqarneq kalaallit qanoq iluaqutigissavaat? Tassami siullermik tamatta inuiattut nammineq pisinnaatitaaffigut ilikkartariaqaratsigit, nalunngilara meeqqat amerlasuut nammineq pisinnaatitaaffitik, MIO suliata pissutigalugu paasisimagaat. Kisianni aamma uagut inersimasut nammineq, taava aamma inuiaqatigiinnilu aammalu pisinnaatitaaffigut aamma amerlanertigut nalusaratsigit. Taava paasititsiliineq taanna siulliunniarparput. Tassa oqaasii taanna paatsuunganarsinnaammat, inupparujussuit aamma taanna immaqa eqqarsaatigisassavat, nå, sunarpiaasoq una taanna. Tassa suleqaterput maanna ilanngutassiulaarnikuugami takulaassavarput taanna. Tassa pissutigalugu inuit pisinnaatitaaffii sukumiinerusumik paasisaqarfiginiarlugit suleqaterput Pigge P. Kleist internetsimi paasisassarsiorpoq. Oqaaseq inuit pisinnaatitaaffii imaluunniit inuttut pisinnaatitaaffiit internetsikkut ujaasiffimmi allakkaanni paasissutissarpassuit saqqummertarput. Aamma nunami maani inuttut pisinnaatitaaffiut nunarsuarmi malinneqartut allaqqasuutigineqareerput. Inuiaqatigiinnimi maani arlariinnik pisinnaatitaaffeqarpugut. Soorlu illit nunarsuarmi innuttaaqataagavit inuttut pisinnaatitaaffeqarputit. Apeqqutaanngilaq sumi inunngorsimanersutit, qassinik ukioqarnersutit, piitsuugaluaruit, pisoorsuugaluaruit, aamma angutaagaluaruit, arnaagaluaruilluunniit inuttut naalagaaffimmit illersorneqarnissat pisinnaatitaaffigaat. Soorlu inuttut naligiissitaanissamut illersorneqarnissaq, eqqartuunneqarnermi naapertuilluartumik eqqartuunneqarnissaq, kiffaanngissuseqartumik oqaaseqarsinnaatitaaneq, peqatigiiffiliorsinnaatitaaneq, katersuussinnaatitaaneq, kiisalu namminerisamik inuuneqarsinnaatitaaneq, ilaqutariittullu inuuneqarsinnaatitaaneq, ilinniagaqarsinnaatitaanerlu inuit pisinnaatitaaffigaat. Inuttut pisinnaatitaaffiit eqqartorneqartillugit inuiaqatigiinni nunat inoqqaavisa pisinnaatitaaffii aamma meeqqap pisinnaatitaaffii ullutsinni eqqartugaasartut tusartarpagut. Inuit pisinnaatitaaffiisa illersorneqarnissaat anguniarlugu sorsunnersuup kingorna 1948-mi Naalagaaffiit Peqatigiinni FN-imi pisinnaatitaaffiit atuutsinneqalerput. Soorlu Danmarkip Naalagaaffiit Peqatigiinnut ilaasortanngornerata kingorna inuit pisinnaatitaaffii pillugit Naalagaaffiit Peqatigiinni FN-imi isumaqatigiissutit arlalissuit Danmarkip akuerseqataaffigisimavai. Soorlu innarluutillit pisinnaatitaaffiisa FN-imi suliarineranni Danmarki peqataalluarsimasoq. Angaju, una pisinnaatitaaffeqarneq illit qanoq eqqarsaatigitigisarpiuk? Imatorsuaq eqqarsaatigerujussuarneq ajorpara. Kisianni ilaatigoriarlugu tassa una annertunerusumik immaqa meeqqat pisinnaatitaaffiat saqqumminerulaartarput immaqa Facebookikkut, eqqartorneqakulanerullunilu immaqa aamma Aviajamingaanniit taamatut ilaa meeqqanut sorsuuteqarluni taama suliaqartuummat. Taassuma saniatigut soorunami inuttut tamatta pisinnaatitaaffeqarnerput eqqarsaatigisarpara soorlu ukua aamma eqqaaneqartut angerlarsimaffeqarsinnaaneq perlilerneq inuuneqarnissaq. Taava aamma ukua nuannersorpassuit ilaa inuuneq nuannaaffiummat peqatigiiffiliorsinnaatitaaneq allanillu iliuuseqarsinnaatitaaneq akerliusinnaaneq oqaaseqarsinnaaneq isummersinnaanerlu aamma tamakkua nammineerlunga eqqarsaatigisarpakka inuttut pisinnaatitaaffigalugit allatulli. Ja. Qivioq, unami inuttut nammineq qanoq iliortoqarsinnaava ila nammineq ukua qanoq akuusoqarsinnaava taamani pisinnaatitaaffinnik ilisimaarinerunissaa eqqarsaatigalugu? Tassa inuit pisinnaatitaaffiit pillugit paasissutissat nittartakkatsinniipput pisinnaatitaaffikka.gl, tassa pisinnaatitaaffikka.gl. Ja, tassunga paasissutissat nassaarineqarsinnaapput, aamma nalunngilara Naalakkersuisut nittartagaanni aamma allaqqapput tamakkua inatsisit assigiinngitsorpassuit, aamma inatsisit lovgivning.gl-imi peqarput. Tamakkua immaqa soqutiginarpallaanngillat inunnut amerlanerusunut paatsoornarsinnaallutik allaqqasaramik. Kisianni aamma videoqarpugut nittartakkatsinni uagut, taakku aamma nittarsarnerusarnialissavagut. Aamma apeqqutaavoq pisinnaatitaaffik suut soqutiginerugitit, soorunalimi aamma ila inuit innarluutillit oqaaseqartartut aamma taassuma nittartagaa takuneqarsinnaavoq, meeqqat pisinnaatitaaffii aamma takuneqarsinnaavoq. Kisianni uagut aamma nalunngilarput suliassagut amerlasut taavalu aamma paasissutissat annertunerusut aamma amigaatigigigut. Ja. Uku eqqaallatsiakkatit illersuisut oqaaseqartartut soorlu meeqqat illersuisuat, utoqqaat illersuisuat, taava innarluutit illersuisuat. Taakkua ilissi siunnersuisoqatigiiffissinninngaanniit qanoq suleqatigitigissavasigit? Tassa taakkua ilaasortaapput, nalinginnaasutut ilaasortaapput, imatulluunniit qinigaapput, uagut sinneri Inatsisartuninngaanniit qinigaalluta ilaasortaavugut. Taava taakku pingasuullutik aalajangersimasumik ilaasortaapput, meeqqat illersuisuat, taavalu inuit innarluutillit illersuisuat, taavalu naligiissitaanermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuat. Inatsisimi utoqqaat oqaaseqartartut ilaanngilaq, kisianni uagut peqataatittarparput. Neriuppugullu aamma siunissami inatsisimi ilaassassasoq. Ja. Naggataatigut taava una siunissaq eqqaariarakku, ukiut marlukkaartumik taakku una siunnersuisoqatigiiffik taanna taarsertarpoq siulittaasut ilaasortallu. Ilissi ukiut marluk qaangiuppata nutaamik siulittaasoqalernissaanut taamanikkussamut suna angusimassallugu neriuutigaasiuk? Tassa neriuppunga inuiaqatigiinni pisinnaatitaaffii pillugu oqallittoqarsinnaalersimassasoq. Taavalu aamma oqallisigineqaraangamik paasinartumik tamarmik tamatta akuusinnaassalluta. Taavalu aamma immaqa oqaatsitigut ineriartortoqalaarsimassasoq tamatta peqataasinnaaniassagatta paatsoortoqarnani. Taavalu neriuppunga taamanissakku aamma nammineq uagut nunatsinni institutteqarnissannut qanillisimassalluta. Ja. So. Qivioq Løvstrøm, qujanarsuaq pisinnaatitaaffii pillugit maanna oqaluttuarsinnaagavit, maanna allamut sammisamut saassaagut. Qujanaq. Qaammat januaari qaammatinit allanit sivisunerusuusisartoq ilaat oqarniartarput. Tassunga pissutaasarunarpoq juullertinnagu inuit amerlasuusugut akissarsisaratta, taavalu aatsaat januaari naagaanni akissarsisarluta. Taava immaqa inuit ilaasa aamma oqaatiginiartarpaat januaareersuaq. Uffa januaarinnguaq. Una, tassa ilissi Angaju uani januaari, tassami taama naalerfiani iliuuseqarpusi ikiuiniarlusi pissakinnerusunut. Una qanoq ingerlasimava taanna pajuttorlusi pisimanersi? Ingerlalluarpoq una pajuttuinersuaq. Aap. Ikiuiniarnersuaq. Naamik, tassa ingerlalluarpoq, siorna tassanngaannaraluartumik naapeqatigiinnerup kingunerisaanik iliuuseqarnerput ingerlateqqipparput ukioq manna aapperlugu. Naapeqatigiilaarneri peqqutaallutik soorunami ataqatigiissarnera ajunngitsumik ingerlavoq. Taamaakkaluartoq aamma siornamiit sanilliullugu imaattoq annertunerusutut ikkami. Tassa immaqa ilisarsisoqarsimavoq suliffeqarfinnik. Taavalu aamma ikiuerusuttut immaqa amerlanerulaarsimapput taanna peqqutaalluni. Kisianni aamma Facebooki tassami ikiortigilluaratsigu aasiit taamatut ikiukkusuttut takkupput, tunniusserusuttut tunniussipput, taava pajuttuerusuttullu aggiallutik taamaalluni, angerlarsimaffippassuit ikiorneqarput sukkasoorujussuarmik. Iluatsilluarlunilu. Ja. Taannaana ileqquulipajaartutut ima oqarsinnaavoq. Qanorpiaruna taanna aallartissimasoq? Tassa siorna una aaqqissueqaterput Johnny. John Ungu 66 Thorsen. Hej. Aap. Ungu Facebookimi allagaqalaarnera takoriarakku januaarip naajartulersoq. Assut iliuuseqarniarnera torragalugu tapersiilaarusullunga iliuuseqaqataavunga. Tassanngaanniit aallaaveqarpoq Ungup nammineerluni takusimammagu Facebookimi ataataq meeralik tassami ila kisimiittoq. Meeqqani qassiugaluarnerput, sisamaagunarput. Kisianni taanna apeqqutaavallaanngilara. Kisianni una pingaarutaa unaavoq. Meeqqani perlilertut immaqa nerisassaqartinnagit perlilertut innartittariaqartarsimallunigit, immaqa innaassereerluni innareermata Facebookikkut. Uummamiunut annissimammagu Ungup ullualunni sinnaviissutigalugu innaraangamik eqqarsaatigisarsimallugu iliuuseqarusuummersimavoq. Tassanngaanniit taava ukua angajoqqaat tassa anaanaasut ataataasut kisimiillutik meeqqanik perorsaasut immaqa januaarsuup taamaalinerani oqilisaanniarlugit iliuuseqartoqarniarnera imatut kinguneqarpoq. Taamatut immaqa ileqqunngupajaartutut iliuuseqartalinnitsinni. Uanimi suleqatigiullusi tassani taanna pajuttuinermik gruppiarannguaq taanna. Qanoq ilillusi taakkuulerpisi taava? Siorna aallartinnitsinni suli taakkuuvugut tassa uku sisamat, John Thorsen, Kasper Berthelsen, René Andersen uangalu. Taava Pipaluk Lynge Rasmussen uani januaarimi ilannguppoq. Tassani peqquteqarpoq, suleqatitta ilaanni allassimavoq. Eqqaamalluniuk siorna iliuuseqartoqartoq arlaatigut ilioqqinniarnersugut nammineerluni aamma iliuuseqaqataarusukkamigit maani pilersaaruteqaraluanngikkuni. Taamaaliinnarpoq ajunngilaq taakku ilanngunniarit, taakkuulluta naapeqqittussaavugut aqaguannguusakkunni naapeqataaginnassaatit. Taamaalilluta taakkunngorpugut ukioq manna. Taavalu aamma aappaagussamut tamanna aamma eqqartulaalereerlutigu, qanoq iliuuseqarsinnaanerunersugut tassami. Iliuutsit suut pitsanngoriataasinnaanersut qanorlu iliorutta aaqqissuussaalluarnerusumik iliorsinnaanerluta. Ja. Sapaatip akunnera pisut ilaat takusaqarfigilaassavarput manna. Tassa pisariaqartitsisunut agguaassassat Nuummi Katersortarfimmi pingasunngormat januaarip 26-ni ualikkut poortorneqarput. Ikiuuttullu ulapporeqimmata poortuineq sivikinaarneqarpoq. Poortuinerit kingulliit aallartilerput. Ikiuerusuttut takkussuutissapput pingasut tallimallu akornanni tassa siulliit isereerput. Taava puussiat poortorneqassapput. Takkuttussat kingulliit takkutereerpata suliassat agguataalaassavagut. Sapinngisamik assigiiaanik puussiaq imaqartikkusukkatsigit pingaarnernillu. Immuit ullaakkorsiutit, nerisassat, manniit, equutissat, ilai ilanngullugit assigiikannermik tamarmik piniassammata. Tak fordi I vil hjælpe til. Vi har gjort lidt klar siden i går, og de her poser, I kan se her. Ukulu ikiuukkiartortut nassuiaanneqareermata poortuineq aallartissinnaanngorpoq. Nerisassanik allanillu atortussanik ulluinnarni pinngitsoorneqarsinnaanngitsunik suliffeqarfiit assigiinngitsut tunissuteqartuupput. Taassumali saniatigut aamma inuit namminneq tunissutigerusullugit aggiussarisimasaat ilanngullugit poortorneqarput. Taava piareeraangata iliorartarpugut aalajangersimasumik. Adressillu, atillu, telefonnummer pinikuusagut tunniunneqassapput pajuttussanut. Taava tassa pajuttussat tallimanut takkuteriarpata sukkanerpaaq piffissaq minnerpaaq anguniarlugu koordineerivugut aaqqissuilluta biilit takkuppata tunniutiinnarlugu ingerlaqqissinnaallutik pajuttuisut piffissaq sivisussinnaveersaarlugu. Poortuinermi ikiuuttut ilagaat Katrine Nathanielsen. Tassa makkua pajugutaasimasut immikkoortiterikka assigiiaat poortuinnginniassammat. Ullormilu sulinngiffeqarnermini ulloq allatulaaq atorpaa. Paniga piumassutsiminnik ikiuukkusullugu nalunaaruteqarmat soqutigalugu peqatigerusullugulu peqataaniartugut. Isumaqarpunga ima torrallattorujussuugaa angajuliineq Sandgreenip taamatut suliniuteqarsimanera. Siuliani aallarneqataasimasut ila taamannak. Pisariaqartitsisut ikiortariaqarmata taamatut saqqummersimapput. Ikiuullutik poortuiartoqataasut ulapporeqimmata piffissarujussuunngitsoq qaangiutiinnartoq puussiat nerisassanik imallit qangaammalli issiavinniileriikatapput. Tassa ingerlalluartorujussuuvoq, aqqanillit tunniunneqareernikuupput, tassa angerlarsimaffinni aqqanilinnut pajoreernikuuvugut. Taava massakkut 96-inut angerlarsimaffinni naammattumik peqarpugut. Taava tassa imaappoq ukioq manna katillugit angerlarsimaffiit 107-it pajunneqassapput. Ikiuisut sukkangaarmata piffissaqarlualaarpugut immaqa eqqissimaalaarnissatsinni. Kisianni massakkut eqqissisimaarnitsinni atorluarparput ataqatigiissaarineq adressi suut ataatsimoortikkutsigit sukkanerusumik pajuttuisoqassava piffissaq minnerpaaq atorlugu. Taamaaliorujorpugut. Tuppallernaqaaq, tupinnalaarpoq taama annertutigisumik tunniussisoqartoq. Ja, Angaju, tassa aatsaat ilanngutassiami takuarput poortuersuataartusi, taava poortuinnaq naammassimmut tassa pajuttoriaannanngortusi. Una taava puussianik pajuttuineq biilertussaqarniarnerlu qanoq ingerlappat? Ajunngitsorujussuuvoq, ilimagisatsinninngaanniit amerlanerusut takkupput. Aamma imatut allaannarnikuugatsigu Facebookikkut suli pisariaqartitsilaarluta biilerluta pajuttuisussanik. Taava takkutiinnassasut tallimat missaanni. Taava takkussuutileriasaaleraangamik nalunarsigalakka amerlangaarmata. Ilaa, naa pajukiartorpugut. Nå, pajuttuisut ingerlaqqammerput. Taava uku sinneruttut tassa arlaatigut tunniussortariaqaratsigit aaqqiivugut, uku meerartallit anguniakkagut angoreeriaratsigit siulliit taakkua 34. Taava sinneri ukua aalajangerpugut meerartaqanngikkaluarlutik pisariaqartitsisut. Utoqqaasinnaapput imaluunniit arlaatigut pissakilliortut kisimiittut, pisariaqartitsivissortut, ilaatigut aamma meerallit coronartunik tassa aneriaannaanatik niuerniariaannaanngitsut aamma periarfissaq atorluarpaat. Ilaatigut aamma ilinniartut tutsaqallattaapput aamma taamatut puussianik pajuttuineq ingerlapallappoq. Taava tassa uku biilertussat amerlanerpaaffianni aaqqiigatta imatut sianertoqarsinnaasoq normumut. Taava adresse, telefonnummerit pisarpakka. Taava ingerlaannaq tunniuttarpaat, ingerlaannaq ingerlasarlutik. Taava sukkasoorujussuarmik immaqa halv time ingerlanerani tamakkerput. Ingerlalluaqaaq, tupannalaarpoq taama sukkatigisumik. Eqqarsaraluarlutik immaqa arfineq-pingasut tungaanut issiarujussaagut pajullattaallutik, kisianni ulloq aamma taanna perlulluni sila atoruminarpallaannginnami qujanartumik taama aalajangiusimanikuugatta, biilissisoqarpat pitsaanerussasoq. Aamma una corona eqqarsaatiginerullugu aggiasut amerlavallaannginnerussammata. Ja. Uanimi suliffeqarfiit inuillu ikiuukkusuttut qanoq soqutiginnitigippat? Soqutiginnittorujussuupput, ilaatigut aamma siorna tunniusseqataasut tupalaarluta, tassami aappariinnguit aggiussisut puussiat 12-uugunarput. Sukuinnaq imallassaq pingaarnertut. Naggataatigut paasitinneqarpunga nammineerluta aamma iliuuseqarsimasoq takoriaramikku ima pisoqartoq. Suliffimminiugunarpoq nalunngisaminnilu iluminni katersiniapallassimasut. Ukioq manna aamma taamaalioqqissimasoq tusarpara tassa kingorna. Pajuttuipput karserpassuit, puussiarpassuit, kingullermik tusarakku ulloq taanna katersuiniarnitsinni 5000, 6000 tingajaap tungaanut aningaasanik katersisimasut MobilePayminnut nussisinnaallutik. Suliffeqarfimminioqqooqaaq. Taava taamaaliorlutik taakku nammineerlutik pisiniarsimapput niuerniartarfimmut. Tassa imaalluni aamma suminngaanneeraluarnilluni soorlu Qallunaat Nunaanni sineriamminngaanniit MobilePaymut tassunga nuussillutik ikioqataapput. Taamaattumik Nuummiinnaanngitsoq ikiuineq aamma takkuppoq. Ja. Qivioq, illit taamani ikiuiniartoqarsimasoq qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa torrageqaara aamma pikkoreqaatit. Angaju. Imatut aamma oqarusuppunga nasaga allat atigukku ilinniartitsisut, Ilisimatusarfimmi oqaluttuarisaanermut aamma ilinniartitsisuugama. Tassanilu aamma takusinnaallugu uagut oqaluttuarisaanitsinni Kalaallit Nunaanni immitsinnut ikorfartuisarluta, ikiuisarluta taamatut pisarnerput. Taanna anersaaq suli maaniittoq takusinnaagigit massakkut. Nuanneqaaq. Angaju, taanna suliaq tassa naammassimmat qanoq misigivit? Nuanneqaaq, assunaasiit sungiussipallassimagунaratta tassami ila siorna taamaaliornitsinni aamma misilittakkagut allanngortilaarusutagullu aaqqikkatsigit suliaq sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Misileernikooriaratsigu nalornivallaarnata immaqa aamma ataatsimiilaarnitsinni aalajangeeratsigu qanoq iliussaagut tassami. Imaaliorluta, imaaliorluta, imaaliorluta tassa. Sukkasoorujussuarmik naammassivoq. Ingerlalluartorujussuuvoq. Apeqqutit puigortoorpara. Una pajunneq naammassineralu. Nå, aap, aap. Naammassigatta naapilaarpugut. Tamattaanngikkaluarluta naapippugut pingasuulluta. Allat peqquteqarlutik pisinnaanngimmata. Naapilaarnitsinni tassa allattuivugut eqqartulereerlutigulu aappassaani imaattoq tullissaanernissatsinni suut pitsanngoriataasinnaanersut qanorlu immaqa ullulinissamut tunngatillugu iliorutta tullissaani pitsaanerussanersoq. Nalilerparput una januar 26, 27 iliuuseqarneq immaqa sapaatip akunnerani sioqqutsinerulaarsimasinnaagaluarpugut. Ila immaqa, ila qaammat anigupajaartuusereerluni ikiorneqarput immaqa sapaatip akunnera sioqqullugu ikiuilaarsimasuugutta pisariaqarnerpaarpaaffissaaniissimassagaluarpoq. Naak soorunami kingusinaanngikkaluarluta soorlu tamakku eqqartorpagut. Pitsanngoriataasinnaasullu eqqartorlutigit taavalu aamma Nuummiinnaanngitsoq immaqa sineriatsinnut qanoq ililluta una oqariartuut siammarsinnaanerput aamma eqqartulaarlutigu. Siammarsimavorlu aamma. Siammarsimarpasippoq. Ja, tassa avannaani aamma taama iliuuseqartoqarpoq. Tassa Upernavimmut toqqaannartumik maanna attaveqarfigissavarput Najannguaq Mathæussen. Tassa Najannguaq, Upernavimmi illit pisariaqartitsisunut nerisassanik agguaanissamik sapaatip akunnera kingulleq aamma illit suliniuteqarputit. Illit soormita taamaaliorusulersimavit? Siullumi Angajup Facebookimi ikkunnikuusaa pajuttorniarluni iliuuserisimasaat aamma torraanngilaq eqqarsarlugu aamma taamaaliorsinnaallugu taamani iliuuseqarusullunga aalajangerpunga pajuttoqataaniarlugu. Ja. Nerisassanik qanoq tunniusserusuttoqartigiva? Nunaqqatigiit amerlap tunniutsisut taava kisianni Nuumminngaanniit allaanerup soorunami tamaani tunniunneqartut ilaa misimattaat soorlu assigiinngitsut immaqa kalaalimernit tassami avannaani taava kisianni soorunami aamma immuit ullaakkassiitit tamakku aamma tassami ilanngunneqarput. Taamanna pisariaqartitsisunik qanoq saaffiginnittoqartigiva? Ulloq siulleq. Taamani pajuttuiniarnitsinni Facebookimi allannikuugama soraarama qulaaluat tungaanut pajuttuuseqarsinnaasut uatsinnut taava. Ilanngullugu allannikuugakku Messengerimi pisariaqartitsisut uannut allatsinnaasut. Taava ulloq siulleq inuit katillugit 27 uannut attaveqarnikuupput. Upernavimmut toqqaannartumik attaveqarfigisarput pisariaqartitsisunut nerisassanik agguaassisoq, taava aaqqissuisoq Najannguaq Mathiassen, qujanaq peqataasinnaagavit. Immaqa Angajup arlaannik oqaaseqarfigilaarusoruttoraatit. Najannguaq torrak, qujanarujussuaq, qujanarlu aamma imaat Facebookimi saqqummiussarput, tigulluarneqarsimalluni aamma isumassarsiiffigilluarneqarsimammat qanortoq aamma sinerissami, allamik aamma tassami illoqarfinni allanni nunaqarfinnilu. Ja, uunga aamma qujavugut. Pikkorippugut taamani. Qujanaq. Ingerlatsitsiga imaallaat aamma Upernavimmi siagavaat. Taamaappoq. Ilumut taamaalluinnarpoq. Sinerissami siagavaalluarumaarpoq. Ila, qujanarujussuarlu ajunngikkisi. Ja, uanga qujanaq, ilitsi. Ja, Lone Rosengreen Pedersen, illit coronap nalaani kommunimi ikiuuttunut ataqatigiissaarisuuvutit. Ulluni makkunani qanoq ingerlavisi? Ulluni makkunani kommuniminngaanniit isigissagaanni eqqissisimanarpoq. Peqqinnissaqarfimminngaanniit taakkua sulisut. tassami Inussivimmiittut naammakkamik taava kommuniminngaanniit ikiorneqartariaqaratik. Aap. Arfininngornikkut taamaallaat ikiuuttarpoq massakkut ataaseq. Aap. Tassa imaappoq illit kommuniminngaanniit suleqatitillu peqqinnissaqarfik sinnerlugu ikiuuppusi. Qanoq taanna, qanoq issimava kingumut qiviassaguit? Aallaqqaaterpiaaninngaanniit ilaanngilanga, peqataanngilanga. Aallaqqaaterpiaaninngaanniit kommunimi sulisoq, una kalaaliaqqat toqqammat maani Nuummi. Aqutsisuusimavoq kommunimi sulisoq. Tassa kommuniminngaanniit taakku imaattorlu taakku sulilluni. Taava coronartut nunatsinni amerliartornerat malillugu taava aamma suliassaq annertusiartuaarsimavoq. Taavalu aamma kommuni aperineqarsimalluni arlaatigut kommuni ikiuussinnaanersoq. Taava kommuniminngaanniit misissuisussat ilitsersuunneqarput qanoq iliortarnissaanut taamaattumik taama kommuni ilinniartitsisimavoq arlalinnik taava taakku ikiuisortuunerlutik. Aap. Qanoq ippa taamatut allaffimmi tassami sulisareerluni inuit taamatut sygeplejeskiisaarlunilu sooq sulisalerlutik? Aallaqqaataaninngaanniit ilinniartittuarneqaqqissaarpugut qanoq iliortarnersut. Immitsinnut qanoq illersussanerluta, qanoq atisalersussanerluta, atisalersornitsinni, immitsinnut illersornissatsinni tulleriiaarnerit tamakku ilitsersuunneqarpugut piiarnissaalu aamma. Taava aamma inuit tassani toqqusaavaninngaanniit misissuinissat qanoq iliortarnersut aamma taakku iluamik ilitsersuunneqarpugut aallartinnginnitsinni. Qanoq misigisimanarpa taamatut misissuisussanngorpaaravit? Soorunami pissangavunga, immaqa aamma tamatta pissangasarpugut nutaamik misiliileraangatta. Kisianni aamma ulluinnarninngaanniit, ulluinnarni sulineq allaffimmi, allarujussuarmi sulineq, allarujussuarmi misiliineq aamma nuannerpoq allanalarpoq, tassami misigisassaq, ilinniagassaq nutaaq. Annilaanganalaartanngilaq soorlu eqqarsaq ila immaqa una coronareerluni takkuppoq immaqa. Ila tassami tuniluuttorujussuuvoq. Uku qaammatit kingulliit, ja, kingumut qiviassagaanni. Ja. Qanoq ippa? Sukiaq, soorunami, tassami illersuutinik atorpugut. Saaliaqutaasaq, qanermut assiaqut, kiinnamut assiaqut, aaqqateqarlutalu. Taava isertoqaraangat, aaqqatit, soorlu illit misissorsimagukkit anileruit aaqqatit igissavakka assakkalu spritteriarlugit aaqqatit nutaat atillugit isertussat tullissaanut piareerniarluni. Taava imaattoq, immaqa ukuunerusarpoq meriartut imaluunniit quersorfigitilluni nuammik serpartilluni isigisinnaallugu nuakut. Nå. Soorunami inuttannguit, ja, tassami ima timip qisuariaataa nalinginnaasoq ilaasa kannguisarpaa kisianni taakkua serpartissimagaanni taava taarsertartussaagamik, malittarisassat eqqaamaannaraanni qanoq peernissaat. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Aamma, ja. Arlaannik naapitsisarsimassaasi nuannersunik ila taamatut nikorfaannaavillusi, ja, puudererujoor-innarsimav-. Ja. Ja, ingammik uku qaammatit kingulliit akunnerpassuit nikorfasarnikuuvugut, ilaannikkut 8 tiimingajassuaq, 8 tiimertoqartarpoq. Nikorfaannavilluni taanna qasunarsinnaasarpoq imaluunniit meeqqat mikisut meeqqalluunniit misissortikkumanatik, piuminaalaartaak, kiagunnalaartarput immaqa taama oqarluaannarlunga. Kisianni aamma nuannersortoqartarpoq soorlu eqqarsaatigalugu, puigornikuunngisara taanna arnaq allammioq Spaniamiusoqara, iserami inuuissiortoq aallaleriarami. Testertikkiartortoq. Ilinniartitaqarlunga. Imaattoratta. Nalligalugu inuk kisimi inuuissiortoq. Happy birthday. Erinarsorpiariarluni misissoq. Tassa qungujulalluni illalaarluni anivoq. Tassa nuannersortoqartarpoq assigiinngitsut tamarmik. Imaat. Nuann. Ja. Uterfigeqqissavatsigit. Aap. Maanna Qaqortumik toqqaannartumik attaveqassaagut. Tassa Qaqortumi coronamut tunngatillugu misissueqataalluni ikiuussimasoq Mia Egede Rasmussen. Aluu, Mia. Aluu. Illit coronamut misissuisunut ikiuussimavutit, soormita? Namminersortarlunga inulerisartuullunga. Taava taamani tumpartoqarnikuusoq. Tusaamanarami tunillatsittoqarsimasoq taava tassa tuniluuttoqarsimasoq assut illoqarfimmi maani. Taamaammat suliffimmik tusariaqarnikuugakku. Sulisinnaannginninni uninngasinnaannginnami tusaamallugu aamma napparsimavimmi aamma sulisussaaleqisorujussuusut, testertittussallu amerlallutik. Taamaammat imminut neqeroorama anaanani oqaatigigakku tassa pisariaqartitsigunik sulisinnaallunga. Taava anaanami napparsimavimmi ingerlateqqissimavaa, taava ingerlaannarlu tassa tutsaqarlutik. Aamma eqqarsarama ikiuukkuma imaassinnaasoq paasipallassagipput inuit qassit tunillatsissimanersut, taava ammaqqipallanniassapput suliffinni. Sulerisuuit maanna, sutut maanna namminersortuuit? Timip sungiusaasuuvunga aamma altså fysioterapeutiuvunga, personlig træneriullungalu. Taamaammat inuit qanittorujussuusarakku suligaangama. Taamaattumik matoqqasariaqarnikuusimavunga. Aa. Taava qanoq sivisutigisumik ikiuuppit? Tassa ima taamani tusaamanarsimmat tuniluuttoqarsimasoq tamaani pilersikkamikku testcenteri. Ajornerpaaffiani taamani paasipallakkusukkamikku inuit qassit tunillatsissimanersut, taamani sapaatip akunneri marlungajaat ingerlavoq testcenter taanna. Tassa sapaatip akunneri marlungajaat sulivunga, qulingiluani tallimat tungaanut sulisarluta. Kakkaammi. Misissuillusi ikiuunnissinni qanoq suleriuseqarpisi? Tassa inuit arlaliuut sulisut, kisianni uanga kisima, ima frivilligit sulivunga. Ila computerimi registreriisut inuit marluk. Taava inuit pingasuuvugut testerisut. Napparsimavimminngaanniit sulisut marluk suleqatigivakka. Taava kommuniminngaanniit aamma tassa ikiorneqarpugut ukua matulerisut, imaattut, testertereernikkut anileraangat aqqutissaat takutittarlugit taamatut sulisut. Ikioqatigiilluaqaagut taamatut. Aa. Qujanarmi. Aamma taamatut misissuinnarlusi immaqa assigiiginnarmik pisimanavianngilasi. Arlaatigut misigisaqarfigiviuk nuannersumik? Tassami nuannertoqaqaaq, ingammik aamma ukiorpassuit, ukiut 16 tamaaniinnikuunani tikeqqammerama Danmarkiminngaanniit, taava illoqarfimmi tikiinnaavillunga taamatut sulititaagama, inuit ukiorpassuit naapinnikuunngisakka taamatut naapillugit aliikkut taava. Ilassioqaaq, aa, tikikkavit, ja, aatsaat. Imaallaat immaqa inuit amerlasuut takuaatsit tikilluaqqullutit. Asivaat tikissimasunga. Aa, ikiuunnissamut taava taamatut qanoq inoqatinnut kaammattuuteqarsinnaavit tassa siunissaq eqqarsaatigalugu? Tassa soorunalimi neriuppunga siunissami taamatut pisoqaqqinnavianngitsoq. Kisianni nalunarteqaqigami aamma nunatsinni aamma pikkoriffigisorujussuugatsigit taamatut ikioqatigiittarneq taamatut pisoqaraangat. Taamaammat neriuppunga taamatut pisoqaqqissagaluaruni arlaatigut pisariaqartitsisoqassappat, sulisussaaleqisoqassappat. Makkua periarfissaqartut piffissaqartullu neriuppunga siunissami aamma ikiuukkusussasut taamatut. Ikiuulluni soorunalimi aningaasat tungaatigut pissarsiaqarnanngilaq, kisianni inuttut pissarsiaqarnartorujussuugami taamatut ikioqatigiilluni. Taamaammat neriuppunga assut inoqatigut tamakku aamma eqqaamassagaat siunissami. Aa. Qaqortumut toqqaannartumik attaveqarfigisarput coronamut misissuisarfimmi ikiuussimasoq Mia Egede Rasmussen, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit. Qujanaq ilissilu. Ja, Lone, tassa Kommune Kujallermiit nammineq piumassutsimik suleqataasoq oqaluuteqqammerparput. Maani Nuummi nammineq kajumissutsinik suleqataasussanik qanoq pisariaqartitsisimavisi ilissi kommuniminngaanniit? Immaqa kajumissutsimik immaqa taamatut taassagaanni Taamatut immaqa taarusunnanngilaq. Kisianni soorlu kommuni ikiuuttussatut, ikiuussinnaanersut aperineqarami kommunip iluani internettikkut aperisoqarpoq kikkut ikiuukkusuppat. Taava inuit amerlalaartut ikiuukkusullutik nalunaarnikuupput. Taava taamaasillutik kikkut piffissaqarnerlutik aallaavigalugu ikiuuttarlutik, vagteqartarlutik. Aamma oqaatiginngitsuugaa taanna kommuniminngaanniit aamma uku angerlarsimaffimmi ikiortit peqatigalugit utoqqaat angerlarsimaffiminninngaanniit aneriaannaanngitsut aamma anisinnaanngitsut ornillugit aamma testertarpagut. Testerisut. Kommuni alla qanoq soorlu attaveqarfigisartigaasigit? Arlaatigut suleqatigisarpisigit immaqaluunniit paarlaasseqatigalugit immaqaluunniit? Uanninngaanniinngitsoq, nalunngilara coronastabimiittoqartoq kommunip iluani. Tassami kommunip iluani. Ja. Imaattarput. Misissueqataalluni suni ilikkagaqarnarpa ingerlateqqissinnaasassinnik? Eqqiluisaarnissaq immaqa, tassami qanoq assat sumut attuunnersut, angerlarsimaffiup avataaniissimagaanni iserani ingerlaannaq assat asallugit. Taakku, ja, uannut. Ja. Taakkua tassa pulanikuupput. Assat sumut attornersut. Immaqa ulluinnarni eqqarsaatigineq ajorparput. Ja. Eqqarsaatigineq ajorsimassavarput. Ja, tassa. Ja. Ja. Taava ila attugaqartaratta amerlasuunik eqqarsaatiginagu taakku isigut imaluunniit arlaat attorlugit. Ja. Spritsikulaneq assat asallugit. Taavalu aamma qanoq asannissaat aamma. Ja. Aamma spritti. Qanoq sivisutigisumik spritti imaat assannut qanoq taasarpaat. Siaruartissanerlugu. Ja, ja. Tamakkua ilikkarnarput. Ulluinnarnimi innuttaasunut kiffartuussivimmi ila sullissisuuvusi. Suliassinnut qanoq kalluaatigiva? Taamatut coronamik akiuiniarnermut misissuinermut ikiuunnissamut. Nå, innuttaasut kiffartuussivianinngaanniit uanga kisima taanna taakku kalluinngilaq. Okay. Immaqa kalluissooq ulapiffiit nalaanni amigaatigiguningga kisianni afdelingsledereqarpunga pikkorissoq nammineq aqutsisinnaavoq, imaattoq. Tassa. Isumannanngillat. Nimarpaluppoq kigusereqaanga. Issarlik kiguserigama. Kigutikka putoqarmata. Kigutileriitinnissaq inuppassuit nuannarineq ajorpaat. Soormi taava? Kigutilerisumukarnissamut annilaangasarneq qanoq nassuiaatissartaqarpa? Tamanna maanna eqqartorneqassaaq. Allatut ajornaqaaq kisianni kigutitsiarsuit peerlugu. Tassa maanna Nuummi kigutit nakorsaat Tuperna Møller attaveqarfigissavarput. Aluu Tuperna. Hej. Illit Nuummi kigutileriffimmi namminersortumi Nystrup kigutini kigutit nakorsaavutit. Kigutileriitinnissaminnut ersisartut ilissi qanoq akulikitsigisumik naammattoortarpisigit? Ullut tamangajaasa aggertoqartarpoq annilaangasartut kigutileriitinnissaminnut. Kisianni qujanartumik annilaangagaluarlutik takkuttarput iliuuseqarlutillu. Kigutileriitinnissaminnut nuannarinninngitsut qanoq iliuuseqarfigisarpisigit? Pingaartittarparput utaqqissisimanissaat iseraangamik immaqa kaffimik teemilluunniit tunilaarlugit, taava nipilersuuteqalaarluni eqqissisimasumik. Aamma klinikkitsinnut issiavimmut ingippata oqaluutilaarlugit. Taavalu soorunami eqqissisimasumik pissuseqarnissaq. Taavalu nassuiaaqqissaartarpugut sulernerluta arlaannilluunniit apersulaarlugit ersisarpata suummita ersigigaat. Taava eqqissiartortarput taamatut toqqissisimanissaa pingaartilluaannarlugu. Aap. Inersimasummi kigutileritinnissaminnut nuannarisaqanngitsut qaangiiniaruni qanoq iliorsinnaappat? Taanna pingaaruteqartarpoq soorlu ukiut affakkaarluguluunniit salitsittarnissaq. Taava aggillattaartaraanni taavalu ingammik ersisaraanni taanna kigutit nakorsaanut aalajangersimasumut takkuttarluni. Taava tatigeqatigiilluni taamatut ingerlanissaq ajunnginnerusarami. Taava ersivallaarunnaartarput. Ima, nuannaarlutik, pikkunaatigulaarlutik ilai anisarput. Kigutit nakorsaannukarnissamik ersigisaqartartut sooq taamaalisarnertik qanoq nassuiaatigisarpaat? Ajoraluartumik ilaasa amerlanerit nassuiaatigisarpaat meeraanerminni misiginikuusat peqqutaallutik taamaattartut. Taava inersimasunngornermi immaqa suliareqqinngitsoornikuullugu, taamaalillutik ilai ingatsikkiartortoortartut. Kigutilerisumukarnissamut ersisarneq pinaveersaartinniarlugu angajoqqaat qanoq iliorsinnaappat? Pingaaruteqarsuarput meeqqat ullormut marloriarlutik kigutigissartarnissaat taakku fluoridalimmik putuunnginiassammata kigutit. Taavalu kigutigissaasuninngaanniit aggersarneqartarnermi tassani takkuttarnissaq taamaalillutik taava putut allivallaannginneranni imaluunniit putut pinaveersaartinnissaat taanna pingaaruteqarami. Taava annernartumik suliaritinnissaq taanna pinaveersaarneqarsinnaalluni. Nuummi Nystrup kigutini kigutit nakorsaattut Perna Møller, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigut. Ilissilu. Ja, Lone, Tuperna oqaasii tusaallugit qanoq eqqarsarpit? Ilisarnartoqarpa soorlu taamatut kigutileriffimmut annilaangasarneq eqqarsaatigalugu? Ja, tassami angajoqqaamik pingaartinnikuuaa taanna kigutigissartarnissaq. Innartinnut kigutigissareerluta blab taakkua. Taava immaqa inuusuttuaraanngoriartorneq puigut tallallugu. Kigutit namminiileratta tassani putoortiterput. Kisianni nassuiarsinnaanngilara sooq utoqqarmut pissangalertalernikuunersunga siullermik ajorneq ajoraluarpoq. Kisianni pingaartippara taakku ukiut affakkaat ajornerusumik imaat kinguneqannginnerunissaa taanna. Pinaveersaarniarlugu. Ja. Taanna nassuiarsinnaannginnera immaqa paasiniarsinnaavarput tassa erniinnannguaq attaveqarfigissagatsigu kigutilerisutut ukiut 40-ngajanni tassa soraarninngorsimasoq, ukiut 40 sulereerluni. Tassa maanna Sisimiunut attaveqarfigivarput ukiut 40-ngajanni tassa kigutilerisuusimasoq, kigutit nakorsaat soraarneq Karl Lennert. Aluu Kaali. Aluu? Ukiuni taama amerlatigisuni kigutit nakorsaattut sulininni kigutileritinnissaminut qilanaarneq ajortut amerlasuut naapittarpatit. Sooruna kigutileriitinnissaq ersigineqalertartoq? Soorlu aatsaannguaq apersorneqartoq Tupernap oqaatigisaa, inersimasut eqqarsaatigigaanni tassa meeraanerminni misigisimasatik annersitaanerit taakkua peqqutiginerusarpaat. Taavalu aamma meeqqat eqqarsaatigissagaanni soorlu meeqqat mikisunnguit angajoqqaavisa kiguttaanik paarsilluarpallaarsimanngikkaangata taava imaat kigutileriffiliaqqaarnera nuanniitsumik misigineqartarpoq. Tassami ilaatigut kiguterisut aggiuttaramikkit. Taavalu allatut ajornartumik uagut ila imaattoq taamatut anniartoq ikiorsertariaqaratsigu ilaatigut imaat tassami annernartortalerlugu suliarisinnaasarpagut ila taamaalilluni immaqa anusinngortillugit. Imaat eqqarsaatigisariaqaratsigu ila qanngup ilua misiggaassorujussuuvoq, assullu mianernartuulluni. Taamaalillunilu inuppassuit qanermikkut attuuaneqarnissartik nuannarineq ajorpaat. Aap. Aamma apeqqutigereerunaraluarpara Tupernamut taanna ilinnut aamma apeqqutigerusuppara. Inersimasut kigutileritinnissaminnut annilaangasarneq qanoq qaangersinnaavaat? Tassa Tupernap oqaasii uteqqissanngilakka kisianni aamma assigiinngissuteqartarami taamatut kigutit nakorsaliarnissaminnut annilaangassat soorlu. Annikitsuarannguamik ilaatigut annilaangasarput taakku toqqissisimatillugit eqqissivillutik, eqqissisimasumik taavalu piffissaq annertungaatsiaq atorlugu suliarineqarsinnaapput. Taava akunnattumik, tullia akunnattumik taamatut annilaangasartut. Ilaatigut nammineerlutik piumasarisarpaat eqqissisaanik pisinnaanerlutik. Taamatut imaat, toqqissisimasumik suliarisinnaasarpagut. Kisianni tassa ajornavissortut nummer 3 taassavara pingasunngorlugit immikkoortornikuugakkit. Taakkua ajornakusoortoq ilungersunartorujussuuvoq taakkua ikiorniarnissaat, tassalu imatut ilaatigulluunniit imaattut toqqissisimasumik suliariniarsarigaluarlugu ajornakusuguittarput ilaatigulluunniit ICA-mi ungasinnaannik ajoramik. Taavalu kiaguttangaaramik suna tamarmi imaat qarasersuinnanngortarluni. Tamakkua immikkut soorlu nunatsinni taamatut kigutit nakorsaqarunanngilaq kisianni Qallunaat Nunaanni immikkut kigutilerisunut imaattoq annilaangasartunik kigutilerisaqartarput immikkut ilinniarsimasunik. Taakku tarnip pisusaanni aamma ilisimasaqartarput taakkua. Taamaalillutik taava ima soorlu uanga ima patienteqarnikuuvunga ICA-mulluunniit ingissinnaanikuunngitsoq kisianni imaattoq Danmarkimukarnermini atatillugu tassunga kigutit nakorsaanut taamatut immikkut ittumik ilinniarsimasumut saaffiginnittarluni taava qaangeriartuaarnikuuaa kisianni tassa uannuinnaavik suliaritinniartarpoq allamut suliaritissinnaanngilaq kisianni tassa uanga tatigigaminga ilaa. Tassa tatiginnissuseq aamma taanna pingaartorujussuuvoq. Kigutileritinnissamut annilaangasarneq siusissukkut iliuuseqarfiginiaraanni meeqqat qanoq nassuiaanneqarsinnaappat? Tassa imaattumi kigutileriffimmi uanga kigutilerisuugallarama aamma massakkut taamaakkunarpoq. Meeqqat mikineranni aggersarneqartarput soorlu Kalaallit Nunaat tamakkerlugu suliniuteqarpoq kigutit putsaaliornissaanik suliniut Karrierestrategi Grønland. Taanna 2007-imi aallarnisarneqarpoq. Tassani meeqqat qanoruna sisamanik qaammateqarunarpungaanniit aallartillugit aggersarneqartarput. Taavalu sungiusarneqarlutik taamatut pilersarput kigutilerisumut suliarisinnaaniassammata toqqissisimasumik. Kisianni tassa ilaqartarpoq aamma. Aap, paaserusutaqalaartunga una ukiorpassuarni tassa kigutilerisuugavit paaserusunnarpoq kalaaliusugut kigutitsinnik paarsinerput ukiuni ingerlanerini allanngoriartorsimanersoq. Kigutiginnerulernitsinnik pingaartitsinerulersimavugut tassami. Ilaanni malunnartorujussuuvoq 78-imi kigutit nakorsanngorama Nuummi suleqqaarpunga ukiut sisamat affarlu. Eqqaamalluinnarpara qanoq kigutit amerlatigisut peernikuullugit putorujorujussuusartullu. Kisianni ukiut kingulliit ingerlaneranni qaqutigoortorujussuuvoq taamatut annertoorujussuarmik putulinnik takusarnerput. Taavalu aamma nunaqarfiit aamma ilanngullugit soorlu nunaqarfiit uagut suliffigiuartarnikuugatsigit sulimi aamma suliffigisarput. Aamma nunaqarfinni siuariartorneq ersarissorujussuuvoq tassannga peqqutaavoq aamma meeqqat mikisunnguuneraninngaanniit tassami aallunneqartarmata. Aap, nuanneraluaannarputit Kaali. Sisimiunut tassa attaveqarfigisarput kigutit nakorsaat soraarneq Karl Lennert, qujanaq peqataasinnaagavit. Ilissilu. Maanna aallakaatitarput naggaserlugu ujakkaartartut takusaqarfigissavagut. Tassami aput sisorartartut erinitsaassimasaat tamassa takkutillattaalerpoq. Nunani allani aamma sisorartartut aputissaalerillattaapput. Soorlu ulluni makkunani sisoraatinik oqilaniunnermi Danmarkimi pissartanngorniuffimmi Sverigemiittumi. Unnialu NSB-p Nuummeersup unammiartortitai angusarissaartut. Nunatsinni sila anorlerujuttuartoq ullut arlilerlugit ulluni makkunani sisoraatinik oqilaniuttartut nunatsinneersut Danmarkimi pissartanngorniullutik Sverigemi unammisaqattaaleruttorput. Assorujussuaq unamminarsimavoq pissanganarsimallunilu coronamut killilersuutit suunersut. Taava Danmarkimut tikikkatta aamma Sverigeliarniarnerput aamma unamminartoqarsimavoq ilagut qimuttuitsorsi allaraluarami sapaatiummat. Taava soorunami Danmarki Sverigelu anorersuarnikuugamik, Malik anorersuaq aamma Sverigemi eqquingaatsiarsimagamik, taamaattumik ilagut Malmømi qimuttuitsunik niussutaasimapput taavalu biilinik attartortariaqalersimallutik. Qujanartumillu unnupallaanngitsoq aamma tikissimallutik maanga Næstvimut Sverigeminngaanniit, Danmarkiminngaanniit biilerluni 3 timer missaani ornittagaasoq. Unammiffiusoq Sverigemiippoq, unammiartortullu Nuummi aputilimmi sungiusarniarnerat aporfissaqarsimavoq ilaatigut aputaarutaasattarmat. Aamma unammiffigisaat maanna aputeqarnerpaajunngilaq. Tassa ajunngitsorujussuuvoq, nalinginnaasumik maani eqqaani aputeqarpianngikkaluarpoq, kisianni uku illoqarfiit marluk unammiffissagut aputiliuteqaramik. Assorujussuaq taanna aamma ilinniarnarpoq, manngersorujussuugami taavalu pujaannariataartarluni aput nakkaasoq nutaaq aamma allaalluinnarluni, taamaattumik puassarnissaq pissanganaqutaaginnarpoq, tassani aamma ilinniarfigaarput aamma iluatsilluarlugu. Unammiartut NSP-meersut meeqqaniit inersimasunut agguataarsimapput najugarisatillu iluarisimaarlugit. Tassa ajunngitsorujussuuvoq tamatta illup ataatsimi taamaallaat ineera alla immikkut attartorparput, taamaattumik illup ataatsimiippugut kalaalerpaaluulluta, taamaattumik nuannersorujussuuvoq massakkut ataatsimoornerput aamma siunissamut misissuivut DM-i maani Sverige qeqqata missaaniittarsinnaanersoq. Tassa imaattoq Kvitortnimut kassagaanni Norgemi ungasikkami biilerluni 12 timer missaani, 14 timer tungaanoorami, una 3 timeriinnaagami. Løjpe naatsunnguusaraluarpoq, kisianni tamarmik alutorsarput nuannisarlugillu. Ullumi sisamanngornermi marlukkaarluni iligiiaartoqarpoq. Inersimasuni angutini Martin Møller aamma Bent Salling Danmarkimi pissartanngorput. Arnani inersimasuni Nivi Geisler aamma Agnete Glitzu Madsen ajugaasuullutik. Taamaattorli inuusuttuarartaminnit unammillerluarneqarput. Ingerlaarneq pissanganartorujussuuvoq inuusuttuaqqat unammigatsigit, naligiittorujuullutalu. Taamaammat rundtikaajallannerit tamaasa pissanganarpoq. Qanoq qanitsigalusi unammivisi? Paarlakaajaatilaarput uku klassiskertut ingerlagaangamik, qanittuararsuanngortarami imminnut. Taava sukuutseraangat sapinngisamik qimanniarsaralugit. Qanittuararsuuvugut immaqa et, to, tre, tassami. Inuusuttuaqqat inersimasortaminnut unammillerluarnerat siunissamut neriummersitsivoq. Ingerlalluartorujussuupput, meeqqat tamarmik angusarissaarnerpaajupput tamaaniinnitsinni. Ja, tamarmik et, to, tre, apeqqutaallutik aldersgruppeminni qassiunerlutik. Tamarmik ilaaffigisaat guldinnaffigivaa. Allamut nikilaarluni unammiartorneq meeqqat inuusuttuaqqallu sungiusarusussusaannut sunniutilereerpoq. Nuannisarsuataarput, nuannareqaat taamannak allat naapilaarlugit klubbit allamiullu unammisaqattaarnerit imminnut sanilliutilaarlutik qanoq inissisimanerlutik. Taava ima inuusuttuartartut ima siuarsimatigipput ippassaq sprinteratta inuusuttuaqqani Marika arnat tamaasa ajugaaffigivai. 14 15-iinnarnik ukiulik. Taava tassa maannakkut unammereerpusi, taamatut unammiartoqataalaarneq sungiusarusussutsimik qanormita sunniutissava? Malunnarsereerpoq piumassuseqartorujussuusoq meeqqat maannakkut, aamma ilimagaara suli piumassuseqarnerulerlutik utissasut. Sisorarusuinnaavipput nuannisaqaat, suli ilimagivara suli piumassuseq annerulissasut. Tamakkuupput uani sapaatip akunnerani aallakaatitagut eqikkaavigalugit takutissinnaasagut, marlunngorpat toqqaannartumik aallakaatitsiumaarpugut, unnummut qujanaq.